好啦，咁啊第18條咁啊都係一條基本嘅 demand supply 啦嚇，咁啊 poor harvest of orange 啦，咁啊所以橙嘅 supply 就跌咗啦。咁而啲 juice producer 就唔用橙啦，就用咗 mandarin 啦。mandarin 同橙咧嗱，可能你會諗咗係 supply 嘅關係，即係 competitive supply 或者 joint supply，因為你見到佢 producer， 但係其實實際上佢係 demand 嘅關係嚟嘅。咁啊點解咧？如果我哋要講到咩 competitive supply 同 joint supply 嘅話咧，我哋講嘅係我哋生產緊啲乜嘢？而家佢唔係生產緊 mandarin， 佢係生產果汁啊。OK， 反而 mandarin 佢係買呢個 mandarin 作為佢嘅原材料一個 input。OK， 咁所以買嘅話，我哋講佢 demand 嘅關係，所以實際上應該 substitute 先啱嘅。所以而家成個故事就係橙嘅收成好差 ，supply 跌，所以橙貴咗。貴咗之後，啲 juice producer 就唔再買橙，貴咗佢就用 substitutes， 就用 mandarin。mandarin demand 升，好啦，睇到成個 picture 咁就非常之簡單啦。A 一秒就知錯 ，debt weight loss 只會幾時出現啦？你讀過係咪？會喺啲 government intervention， 即係 price ceiling、price floor、quota、tax 同 subsidy 先出現㗎嘛？你頂籠諗埋 externality 啦，你呢度同 externality 一嚿爭9條街啦，係咪？咁我都唔關事啊。Total revenue of orange seller may increase，supply 跌 ，P 升 Q 跌 ，depends on elasticity 啱啦。跟住 C，TSS of mandarin decrease，mandarin demand 升 ，demand 升嘅話 TSS 一定升，因為 CSPS 都係升。Total exchange value 呢個字唔係第一次見㗎啦，2019年見過一次。OK，total exchange value 等於 total expenditure。OK， 喺呢個 case 裏邊，我哋冇 test 嘅話都可以等於埋呢個 total revenue 嘅。demand 升有冇可能 total revenue 跌啊？冇可能，咁所以 boy 咯，比較簡單嘅呢一條就。